Maria. Cad é an tuairim sin? Níla is agam. A chalíní cóil sibh dul. Chun snáb. Sea, an bhfuil cead agin snáb. A Maria agus Eva. Níl cead isteach faoi bhuna ceartag ach le tuismóirí. Ó, tá smaoineamh agam, a Maria. Ír dathir dul ag snáb linn. Ceart golóir, déanais iarraidh. Hello, cé é seo? Cínsa, déanaí mé é. Agads, ní liigi si dún dul isteach sa linn gan tú. A uncle, tar déanais dul. A chalíní ní féidir lum dul libh tá gléamh cránach agam. Hello, tá mé géisteach le. A chalíní tá smaoineamh agam, déanfaí mé linn snába tíreach daobh. Ó, iontach, go raibh maith agam. Ceart golóir, tá an linn snába do gach is réid. An maga é seo? Bhuail caithfí mé dul ar ais ag obair, ban tatnamh as. Seo an linn snába is measa i mo héil. Sea, níl aon dá bhí sin. Tá sí seo an bheag. Agadi. Agad. Agad brustig. Tá an linn snába seo uafásach. Tá sé róbheag. Ba wath linn dul chuig an linn sin. Ach a Maria a Eva tá sibh róg don linn sin. Ach agadi latsa is féidir linn teach. Tá smaoineamh agam, déanfaí mé linn snába a iarraidh do bhar riachtanas go léir, ceart golóir. Tá, ceart golóir. Tá an linn snába nua ré. Ceart golóir ar ais ag obair. Té. Déanais dul. An Maria, déanais chun unbal isteach sa linn seo. Ní féidir linn, tá an linn seo róbheag don rud sin. Déanais ar gusa a thumas sa linn ar a laghad. Sea, déanais iarracht. Beidir nach nniu seoí an tortháilí. Tá an tíisce chóte. Níl cead ag chalíní beaga a gusa a thoma. Fág an limistéir láthart. Agad. Á uncle. Turma. An bhfuil do chuid ibre críochnatha agat. Ní go fóil. Cád atá bhuiit ar ríis. Agus an bhuilimid ag dul chuig an linn snába. Níl a chalíní. Caithfí mé obair fós, ach déanfaí mé rud éigen spríúil daobh. Unas nach mé ladrán uirith. Tá do cheach preabhach ré anois a chalíní. Wow. Tá sé ionta, ach ba bhaith linn fós am a chathab le. Sea, ba bháil linn am a chathab sa linn mhór. Céim fá a bhfuil linn snába uait nuair atá teach preabhach agat. Ban tatnamh as. Eva, cad atá déanta agat? Up sí daisi. Lig dom iarracht a dhéanamh. Tusa a ríis. Cé bhéad uair a dúirt mé leat. Níl cead ag páistí gan daoine fásta. Agad. Ní liigi si dún dul isteach sa linn gan tú. A uncle, tar déanais dul. Hey, mis atá ann.
Níl siad ina néanaar. Tá siad lumsa. Ceart go leor an sin, fáilte chuig ar linn snába. A hain, a dó, a trí. Níl cead léimnach. Ní héimiid sias ach trí na staire, ceart go leor. Chalíní, tá mé chósásta gur haring sibh amach as an obair mé. Is fiú an saoil an tham a chahan mé liv. Nach allen an lá é seo le haid íscrafa. Dia gwitch, Ivan. Hi. Auf. Tá brón Ivan. Oh, forme rud aigen. Woo, muchéid ias. Turn shop a ishkin. Oh, isa. Andara his agam. Tá uppers te agus 5 gram. Oh, Beidh gur féidirlumm roinnt iasc a chócaráil den lón. Feiceamis cad a ráú inniu a Aled. Hi. Alex, tá an tiasc seo róbheag tá an umarcha ocras caithimid ceann níos mó a gháil. Ho, ceann níos mó? Alex, fan an seo, ba mé ar as an nóméid. Cad atá siúl aige. Feiceamis cad atá an seo. Tá sé fullmh. Múineadh. Caithfidh sé a bheith áit éigean an seo. Cad é seo a Alex. Ní mór dom cairín a aimsiú anois. Cad chuige seo a Ivan? Joey tú amach go lua. Cad atá á dhéanamh agat? Ná bhí buairtha a Alice tá sé am an tiasc mór a gháil. No, stop. Oh, a dhiúil. Ivan, níl mé cínta gur smaoineamh má é sin. Stop ag dearán a Alex ba sé ceart go leor. Oh, sílam gur fuair mé rud éigean. Oh, tá sé rud éigean mór. Alice, tá do chóir ag tastalúm tar an seo. Ivan, fan second, sílam gur féidirlumm cabhrúla. Oh. Alice, cowrie lum. Zera, gau me hu a iasc dána. Ná bíomh agla ligdom imach, agus by trí glí agat. Is é mo bhíon iasc mór a bheith agam don lón, ha. Bearm Tá sé déanta agam. An ísdríochtaú le do thuil tóir mo bhíon. Ban de láha de a Alex is lumsa an tiasc agus tá mé á chócaráil don lón. Níl mo íscín. Iasc comór sin. Anis ní mór dom panna fruchta a aimsiú. Oh, fuairfa. Tá is agat ní dóilm go mbeidh sé glí. Ach in áíra tá smaoineamh níos fearr agam. Anis am don leabhar idish. Caithfidh mé an tidas iasc is galanta a aimsiú. Oh, fuair mé é. Huh? Oh, cad é seo?
Ní hé seo mo iasc a alas tar an seo a alas. Ó, déanais dul I bhuailh an sin. A leis. Cáhfuil alid agus mo iasc. Ha tar an seo a bheagán. Tuair as mo iasc dom. Níl is é seo mo iasc. Is é mo iasc é tuair as é. Tuair as mo iasc dom. Níl. Níl tuair as é is é seo mo iasc. A hei, cad atá á dhéanamh agat? A hei, tuair as mo iasc dom. Fear más féidir leat. Cáhar, cáirí lum. Upsí dásí. Fear más féidir leat. A alas hei. Alid, stop. Sin é mo iasc. A hei, tair as an seo. Hei, stad, alas, stad. Hei, stad, alas, stad. Oh, Níl mo iasc. Níl. Ach tá ocras fós. Sílam gur féidir linn pidja a urdú. Táimid. Daidí, Táimid ó chanéal vaniamania kid. On will to ray? Aha! A tree, a doe, a hain lame. A ghine, Táimid in Atlantis, Baile na Turasna is fair down. Inniu, an lá fad, tá sé oscailte ach dún. Is féidir linn ein turas a úsáid, zain cibé rud is mín leat. Tuisc go bhfuil cead agin. Tá níos mó ná céad turas san umláin. Mar sin tá dúsláin agam duit. Cé a rachi an líon is mó turas? Misha. Misha nói. Níl port a ghlacha fiú mar rachi mé céad slábhnán. Wow! Ní ha misha. Ga ceann acu? Céad san umláin? Tá, Wú, tá siomh cracáilte a ligan dul. a ligan dul. Cé an duine is fearr? Bhí an fork isce seo níos mó ná mar a haulaí mé. Bhí orm ric go leor chun am a bheith agam chun níos mó sleamhnána eáil. Bhí mé rós canratha ón tús. Bhfuil, tá níos mó buintí agam, ha! Ó, a ligan dul, tá mé scanratha, cabhraí lum. Seo an lá is fearr mo héal. Cé a cheap an dúsláán seo? Airlum seasamh an seo. Sílam nach bhfuil an turas seo có scanrúil a ligan seáil. Cé acu ceanna bhuilimid ag dul air. An bhuilimid ag dul go hidra, Hedra. Hedra, ceart golóir a ligan dul. Listálathe, cé atá níos mó imní faoi Ivan, Maria, Misha nó Mam, vótáils na túramí. Tá mé an seo. Ceart golóir an bhfuil tú ré? Tá. Cé a bheith dús? Misha. Táimid ag fannacht le silse glasa. A ligan dul. Rinne mar sleamhnán eile. Táimid an seo chun féchans dús.
Bhí an fór isce go thomláin fullmh, agus oscailte ach dúin feadh fios a ceathair uair an chluig. Ó, níla meid dul ann, níha, tá sé an scanrúil. Ó, tá mé chomh scanratha. Ó, ná habaré. Slán leat, a gadzi. Tá mé chomh scanratha. Cén fá fuair mé an sleamhnán is scanrúla ó a dhia. Cén fá? Anish an céad ceann eile. Níha, ná dain. Ceart galore. Bhí sé sin chomh scanrúil. Có bhfuil mé ag dul iarraidh. Surfall. Cén surfall? Mar seo. A ligan dul. A ligan dul. Tom ó dhéanamh seo don céad uair. Is atá a gceist le surfall ná tón a thiománna bhord leathan speisialta. Caithfidh tú an tón a gabháil, fuair mé bhord don céad uair, agus sílam nach bhfuil mé donna ag é an rabha is agat gur bé an taifid ifigiúil is surfall ná 3 uair an chluig chuige is a 5 nóméid i dón, agus taifide an tón is mó in Alaska, bhí sé 5 is 20 is a 4 méidir ardsa. Tá mé ré. A ligan dul. Dála an scéal, fíorach spéisiúil eile uam. In ollscoil plímú is cásanna, is féidir leat céim bhaitiléire a all is surfall, tá sé indéanta ach é 3 ollscoil eile dahan. Sílam tar éis an lé Inniu, is féidir lom an céim seo a all go héasca. Is surfálaí iontach California mé. Fantastic. Anish tá sé ma hau. Níor hatan sé lom, chuiníonn an board ag sleamhnú. Ní féidir leat aon rud a eáil mar gheall ar an isce ag splanca. Níl surfáil dumsa ar chur bith, búchalí, téisibh aigh gan mise. Agus uair amháin, thug na tunda mé as an sleamhnán. Waar mé níos lú ná a haon nóméid. Is cosúil lumsa gur rinne ivan an rud is fearr, mar sin faigheann sé na pointí is mó. Listálathe cad a cheapan sibh, cé é an surfálaí is fearr i measc muid. Ivan, Maria, Daidí nó Misha, gheoí an té a aon níos mó vótaí pointí breise. Obair wa. Anish ba wathlam léim ó na céimeanna. Misha freisin. Táimish. An bhfuil agla irt? Níl. Ceart galore. Seo linn. Chalíní ar chlé, búchalí ar dheis. Ceart galore. A 3, a 2, a 1 té. Torfi an léim seo, dec buinte dom. A 3, a 2, a 1. Chríoch an fórc isce I lóiste abbasabad, tá níos mó ná 65,000 áitritheoireamhara, tá sé dochreidte, chomh-gáire. Cén arabal fada. Tá sé ag miongóra, féach tá sé ag miongóra. Agus leanan or duras aigh, agus an céad chéim eile ná an turas le siúrcanna. Agla, ó se, mise freisin. Tá mé róéasta don rud seo. Tá mé tuirse. Ach tá sé go thomláin sábháilte, ba siad go léir taobh hir de glunne ach an gáire. Ag na nóméid sin, is cosúil go bhfuil mé scéal fearrí fíor, siúrcanna, gahanna, íosc ildatsa, go léir ag fad lámh, ní acha mé riamh é seo rimhe. Bhí sé go cool. A lán siúrcanna ann. Cóhfuil dads. Tá mé an seo. Táimish. Táimish. An uair seo thucraí Maria teacht síos linn, agus ciallaíonn sé sin go bhaimid puinte go léir. Níl fan ba watlam buachan. Uair níos mó, puintí dom. Wow! A ghaoine, seo an sleamhnán is airde sa meánar thar. Beag nach cearcha méidir ad. Cé atá ag dul? 2. Misha bháin? Oh, ceart galore. Cad faoi tusa?
Táimish, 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 Táimish. Cuireamach, cuireamach. Táimish a bháthair. Feici mé chuan sin. Bhuail nóí. Cé eile a déta an sleamhnán is scanrúla a fháil nóí daid. Bhí dad an seo. Ceart go leor, Táimish. Seiceáil meáchan. Sulas glas, Táimid ag dul thair. Táimish. Níl fan, sílam go nachraí mintin, stop. Córa bhíad sin freisin. Oh, ceart go leor. Táimish. Móide a hain. Ivan, ní sleamhnán é. Agus achtra é seo. Yay. Déanamish drapa sus. Móide a hain. Is buicéad isce é seo. A cahan. Móide a hain. Móide a hain. Táimish chuig an sleamhnán seo. Níl, ní rachi mé tá sé seo díreach de fáistí. Ceart go leor, dumsa, móide a hain. Móide a hain. Móide a hain. An bhfuil tú ag dul chuig na sleamhnán seo? Is a. Córa bheith. Is a. Ceart go leor Táimish. An féidir lum dul ann. Ó, níl, sríanta airde. Tá Múineadh agam. Éistlum. Bhuail, ba muid in ann an cnoc seo a grappa cinnte, féach Táimid chomh beag. An féidir lum dul inis. Níl. Bhuail, tá go leor sleamhnán fionóir eile agan. Féach a fáistí, tá beag nach fés a trí turas ann, ach tá an chuid smó díobh do fáistí, is féidir linn tríal a bhaint as Táimish. Cínta go mbuafaidh mé an dúshlán seo. Móide a hain. Ní ha, mise. Ní ha, mise, tá mé níos sinne agus níos tapúla. Tá níos mó lúfaireachta agam. Bhuail, feicimid faoi sin, déanfaidh mé níos mó sleamhnán. Tá mam agus dad cinnte taobh hir. Sprí Charlie, wow, fuair gach duine pointí. Sílam go gafaí mé pointí a chur leis don charasma. Nóí, fáim dad na sleamhnán is scanrúla. Bhí sé chomh scanratha. Ó, fuair mé ceann eile. Táimish. An ceann seo? Ó, a dhuine. Cé atá ag teacht. Tusa agus tusa. Cé acu a roundaíonn tú? Corcra, corcra, corcra. Jarg. Tá tú dearg, Táimish. Win. Anis Táimid ulmhatha. Ní ha, tá sé díreachta na cinn bheoga. Se, tá mé ag dul ar an turas do fáistí. Móide a hain. Lig dom cabhrú leat, ups. Ní acha tú aon rud. Is ma agus listáil organéil. Díjan. Móide a hain. Búchalaí I gcoinne chalíní.
buafaidh. Móide a hain. Ní ha bhuaimid. Móide a hain. Whoa, léim chomásin. Den slán an seo, tasí an páirtí beagúin. An céadúir eile tógfamid alas agus daithe linn. An bhfuil sé ceart freisin, cad a cheapan sibh sin túsóirí. Móide a hain. Móide a hain. An bhecinn tú an ceann seo? Thar, ní féidir leat dul. Nuair atá sé an seo, híos is féidir leat dul. Tá eagla orm. Ní ha, níl cead agat dul. Táimid. A hain, a dó, a trí, té. An umarcha turas nach féidir lom dul tríd. Tá mé chun an dúsláán seo a chaile, ceart golóir. YouTube, listáil. Déanam is dúsláán. Cé rachi dús? Mise. Misha. Mise. Ceart golóir, take tú. Páistí dús. A hain, a dó, a trí, té. Tá deire trí bhéidir arda ann. Níla is agam conas é a rá, ach tá sé chomhtábhachtach uaireanta ligean duit féin a bheith I do fáiste, a bheith sa nóméid dúsláán a thuairt duit féin, a bheith gáire do dhéanann. Déanaigh í áthas, gáire agus grá. Tá ar saol tóga as a lehéad de chuimhneacháin. Líon é ach le mothúcháin geal. Tá mé ré fiú mo foinsaí a thuairt hiúil don sleamhnán seo de Maria, mar gheall a gáire álan. I bhain as misneach, agus mám mar gheall a hálacht. Agus fuair mé pointe ó chinntiúsóirí, mar is mise an tráchtar is fearr. Cad faoi an bhain seo a dhaoine? Youp. An bhfuil sé ceart golóir. Ein team. Táimid ré Táimid. Táimid. Cé cho fad is a cheapan tú atá an turas seo? A cúig de nó beidir fithe. Náid. Céin fáil náid, tá sé fada, tá sé sprí. Tá sé ó fluch, Mar sin tá sé a trí. tá sé a trí. Whoa, tá sé chomh spríoil sin. Ivan, tá na chalíní beagnach ina gudla. Chailí siad gach rud spríúil. Nílam ag skipáil. Féach. Sílam gur féidir linn puinte breise a thuairt donna asanna seo. Ach cé a bhuaigh. Déanam is seiceáil na turthaí. Agus is Ivan an búatsóir. Agus is an príomhdúis. Cad a cheapan tú? Burger. Níl. Milkshake. Níl. Madra sé a hain méidir fad. An maithleat an dúis seo? Is á. Caithfí tú seo ithe, gach rud. Tá sé cosúil le pianos ní dúis. Rhainní mé leat. Go raibh maith agat blasta? Ná déon dearmid an físeán seo a hatan agus listáil le vaniamania kid. Slán.